Starogard Gdański. Tak wygląda myjnia. Stacja też jest bardzo przyjemna, duża, wygodna, łatwy wjazd. Myjnia. Trasa 22, droga krajowa 22. Panel sterujący. Programy. Nawet poczekalnia jest. Proszę bardzo. Bardzo ładna myjnia. Poczekalnia po lewej. I instrukcja obsługi myjni. No dobra, trzeba iść po bilet. Czas na mycie, bo już zakurzony. Dawno go nie myłem. Nie wiem, czy to widać. Światło słońca tak mocno daje, ale jest już zakurzony. Przód też ma pełno owadów. Czas najwyższy się umyć. Tu włóż kartę. Czyli można tu zapłacić, ale my skorzystamy z kodu 54380. Chyba nie przyjęło mi tego. Nie jest gotowa. Wybierz sposób płatności. Haha, tu jest kod. Moja pomyłka. Wprowadź kod dopiero teraz. 05 4 3 80 i OK. Trzeba czytać komunikaty. Myjnia Prem SS w trakcie. Sygnał się włączył. Rozumiem, że startuje. No dobra, mamy to. Tam jest poczekalnia. Rzadkie zjawisko poczekalnia.
Koniec.
wjazd do myjni. Stop.
deszczu.